Djaranson nos ta riba nos ta selebrando un otro anochi di Poeta di Patria en Casa Cultura, esaki ta kompletamente gratis. Si mi no ta ekiboká, for di mi kabes tin 31 partisipante ku ta kompetiendo den Poeta di Patria. Djabièrnè nos ta bèk ariba Plaza Betico ku un manifestashon kultural for di 6 or di tardi, un biaha mas ku bendementu di kuminda i ku músika i baile di nos artistanan i gruponan di baile lokal. I 18 di mart, himno di bandera, un biaha mas ariba plaza for di 8 or di mainta, ku e aubada e biaha aki e koro lo ta di muchanan di gruponan di skol di Santa Cruz manera Colegio Laura Wernet Paskel, Cacique Macuarima, Colegio San Jose, Maria Skol i tambe akompañá pa e koro Tutti Frutti di Maybelline Arends Cruz. I i i aki ta bai tin e gruponan uniformá, deportivo, sosial, folklor, ku lo presentá dilanti nos mandatarionan pa nos selebrá nos Dia Nashonal 18 di mart ariba Plaza Betico Croes. Un biaha mas, un danki na tur esnan ku ta den koperashon ku e selebrashonnan aki pa nos por selebrá un biaha mas nos di 47 aña di nos himno i nos bandera.